Mandai RD Block ni bisingo khobjak Robia Sodar Panchayat Talsaromai Talarei tonijak Abono wana laijak tabuk amchaini lukurok Panchayat office thangai se sakni jengjal rokno eba khe manthai sokthaino tei koklam salaimani thai phia Talsaromai tamni bagai talarjak tongkha kebose saimanai krei amchaini lukurok khuk khengnani nangkhatini Sengkai ekmas romai sini o jaga panchayat Robia Sodar panchayat tai Mandai block ni bisingo klayo sini obo health center o health center ekmas romai tabuk seng bondo tamung kha seng semia sengno video bo phainai pheya o parani songjak borok bo sengno kuno asas krei tamni gage ekmas romai seng je health center bondong tokha seng abo saimia haini bagai ang je kicha manno kono borok tai saimane rokno sanamu sungo tini sini o health center kwbangma rang pusa kwrui rugi najagui tongmani blood pressure check khajagui tongmani weight sugagui tongmani kisa misa bithi brai mani tongmani abrok sung manliya tamni bagai bondong thaka sung saimaliya ekmas romi sini o onko ADCN under klayo oro Robia Sodar panchayat tamni bagai sung oba haike tonjona klaikha tamni bagai ba sung tini bithi rok manliya tai borok rok bo sung sini panchayat buskang yango tongo sini panchayat office o panchayat office bahani ekmas doira sini bondo tar mane sung oro death certificate kari maliya borong ni birth certificate kari maliya borong ni aadhar card ration card hoje surukai joma kalaijak aborok uthung malaliya arwar sung malaliya haini bagai ang tini sanamu sumakai obo haike judi panchayat kaisa kaisa no obo haike kaham kasnya ba kas kormo khaimalaya rega thingmate solime ang to hakai sing bahai ke Robia Sodar panchayat ni borok basi manchi nai taku bukum sono bujiwei kisa singno oboni suraha khai rekai chanai ang blog video no tini sanamu sungu nor phaipa nai phekai okokno judi tara tarike সংশোধন khaiakai sing rang khokchapana kori sinore rega choli yang tongmono nor kisa nasik jabadi ta kisa sanamu sumakai o panchayat ni office ni ang saimaman moto Urmila secretary ingna bobo sungno kuno surahari meya ta kaisa Rajesh Debormani tongo bobo hanya GRS bobo hanya sung rega ro khaya kai borok thingmote tadarki khaya naipheya on bagai sung belanyo jengjalo klaijak hanya bagai nor tini sanamu sungu sini o panchayat office bai sini health center Robia Sodar amchani obono sung manamu sung khulukjak sung belanyo khulukjak sini lama hamya tui manengya te panchayat khulukjak ya tai kwbangma health center khulukjaya balukmani bagai sungno belai khe sung chariya jengjalo klai tongkha o jengjalo haite sungno kitsa kati reja bai geradi ang video saib no abono koinamu sungu hambai।